xwb tuaj, puas muaj leej twg poob txoj kev txom nyem, puas tuaj muaj tshua nus los tsis muaj neeg poob, txwv kuv tuaj nti, tab sis lub siab tshiab npe tsis txhob txaus siab. Ib hnub txiv yuav nyob tuaj, kuv txiv nyob tau hauv tsis peb hauv neb tuaj. Niaj niaj ntej kuv muaj tus txaus siab nyob ua neej tag txoj mus neej. Zoo li ko, kuv xav ua nej ob niag vau nthwv ntawm ko, tiam sis rau qhov tsam no tsis muaj tsam rog xwb, muaj tsam rog ces kuv ua niag vau nthwv ntawm ko lawm. Koj niam, puab ntsuav tau hauj lwm li. Hmo no lub ntuj yuav tsaus ntsia, tsis muaj ib qho ntuj qub kiag li. Nyob tej niam hav teb pob kws, hav zoov hav tsuag, cua nplawm ntwg, nplooj xyoob nplooj ntoo nrov xuav li no xwb es puas yuav tau luag nyob koj niam? Zoo li kuv muaj ib qho siab xav hais tias ntawm wb ib ncig no zoo li tsis tau luag nyob lawm no es koj puas xav ib mus tsev tam sim no na koj niam? Txhob hais li ntawd ntau koj txiv. Hmo no lub ntuj tsaus ntsia, txhua niaj txhua hmo mas nws muaj hnub qub, tiam sis xyov zoo li cas hmo no tsuas yuav hlob ua luaj, ntuj los tsaus ntsia li lawm. Xyov muaj tsov los muaj dais tuaj thiab no ces wb mus pem tsev, mus muab qhov rooj kaw nyob twj ywm hauv tsev ib pliag saib zoo li cas tso wb mam mus tsev. Ua li ntawd koj niam, kuv mas ub yog nyob ntawm no xwb ib ce xub taub xwb, tsis tau luag li. Xyov hmo no zoo li cas, ib cia li mus pem tsev xwb, me ntsis zoo li cas tso. Kwv tij los mus ntsiag nti tsis pom hnov xov xwm na tsis li mas ub, mas kho siab li kho siab xwb, xyov puas tsaug zog thiab. Kuv tsis yuav ob tug tsuav ib yam nej no kuv ua hauj lwm. Nrog nej ua hauj lwm, neb hais lus saib tsis taus kuv, saib tsis taus peb cov Hmoob, neb hais lus tswv ncaws tawv kawg nkaus rau kuv xwb, kuv tsis nrog neb ua ke mus ntxiv lawm. Yog li ntawd txij no mus neb muaj peev xwm neb tawm tau hauv lub hav zoov no mus, neb tsis muaj peev xwm neb mus txog yaj kev yaj ncua, thaum yeej ntsib neb, neb muaj peev xwm los neb dim, neb tsis muaj peev xwm kuv tsis quav ntsej ntxiv lawm. Koj ntuj qhov, muab koj ntsaig kiag tso, wb mam mus wb, wb tsis tas yuav koj keeb wb thiab cov me nyuam Hmoob tsov tom. Cov tub hluas, nej yuav tsum siv zog kawm tej txuj ci ko thiaj li yuav mus thaiv tau lub teb lub chaw. Zaum no peb txoj kev teeb meem yuav loj zuj zus tuaj. Yog li ntawd tsis paub xyov peb puas yuav tiv thaiv tau ntxiv. Yog li nej cov tub hluas yuav tsum muab lub hom phiaj tiv thaiv lub teb lub chaw los ua qhov loj. Yog li ntawd nej pub siab kawm tes taw kom tiav, muaj ib hnub, hnub peb yuav mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Nej kawm kuj tau keej kawg nkaus thiab, nej kawm tau sai kawg nkaus, rau qhov peb nyuam qhuav xyaum tau ib hnub ib hmos no xwb, nej twb ua tau sib txig kawg. Yog li ntawd txij no mus kuv xav hais tias nej yuav yog ib co tub rog tshaj lij tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws no. Yog li ntawd, nej kav tsij siv zog kawm cov tub hluas. Nej yuav tsum ua li kuv ua no thiaj li yuav yog. Hej ya, hej ya, hej ya, hej ya, hej ya, hej, hej, hej ya, hej ya, hej, hej ya. Ua li no thiaj yog, ua li no thiaj yog, ua li no thiaj yog. Hej ya, hej ya, hej ya. Tawm no txhais tau tias yog txuj ntxhee qab, txuj tua ntses, txuj tua twm, txuj tua npua, txuj tsov tom, txuj ua li no thiaj li yog mus nte txuj. Hej ya, hej ya, hej ya, hej, hej, hej. Cov hluas siv zog ntsis, siv zog ntsis kawm thiaj li ua tau zoo. Nej puas tau haib tshaj plaws lawm, tiam sis yuav tsum ua li kuv ua no thiab thiaj li tau. Nej cov tub hluas muaj peev xwm kawg. Hej ya, hej ya, hej ya. Nej kawm tau zoo tshaj plaws. Yog li ntawd, lub hom phiaj txuas ntxiv mus, nej yuav tsum siv zog kom tshaj lij tshaj thiab kom nej kawm mus txug cov tub ntsuj ntau lawv xeeb tau hwj huaj txhua tsav txhua yam. Thaum pw cov yeeb ncuab tuaj, nej tsis muaj riam phom, nej thiaj li yuav tiv thaiv tau nej tus kheej thiab nej lub teb lub chaw. Yog li ntawd, nej yuav tsum kub siab kawm tau tshaj qhov no thiab. Yog li, kuv tseem yuav qhia ntxiv rau nej. Phau ntawv txuj ci kuv ev ntawm no, tiam sis yuav maj mam qhia ib ntu zuj zus rau nej. Li ntawd kub siab ntawd. Tsis ua li cas, tsuas yog nej kub siab kawm kom pheej tsheej ib tug tub rog Hmoob tshaj lij tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws. Yog li ntawd, txij no mus nej yuav yog txhua tus thawj tub rog uas tswj kav nyob rau peb lub teb chaws no. Kuv xaiv nej, tsa nej ua thawj tub rog. Yog li ntawd, nej yuav tsum kub siab kawm mus txog qib siab tshaj plaws, kws tag kuv tej txuj ci kuv yuav qhia rau nej. Peb ua koj tsaug yawg hlob, yog tsis muaj koj tiag ces peb yeej tsis txawj tej txuj ci tes taw no. Koj qhia peb puag thaum tsis tau paub ib yam dab tsi los txog lub zwj ceeb no es muaj koj ua peb txiv. Hais tias hnub twg tsis muaj koj lawm, ces ntshai peb yuav nyuaj nyuaj yuav tsis txawj tej tes taw no thiab. Peb ua koj tsaug ntau ntau tsis muaj ib yam tiaj ntws, peb yuav pauj tau rau koj li yawg hlob. Cov tiaj ntws muab rau peb npaum li lub roob lub hav twb piv tsis tau. Yog li ntawd, txij no mus peb mam ua ib tug tub rog zoo raws li koj lub siab xav yawg hlob. Yog li, zoo tshaj plaws, mloog lus txij ntawm kuv, sawv daws sawv tau. Peb sawv daws hnov nws tej lus, sawv daws sawv. Nej sawv daws rov qab xyaum tej txuj ci yuav mus ntaus maj ntaus suav ntaus nplog li uas 20 hnub tom ntej kuv tau qhia rau nej. Yog li ntawd, nej kav tsij xyaum cov ntawd thiab, es kuv rov qab tuaj zaum duab ntxiv kuv li mam hais qhia rau nej. Ua li ntawd yawg hlob, peb mam kub siab kawm. Yog tias muaj koj nyob ntawm no mas peb yuav tshaj lij tshaj qhov qub. Yog hnub twg tsis muaj koj, peb mam yuav tsis txawj tej tes taw no ntxiv. Koj txiv lam, tav no tsis pom kwv Thaj Yeeb los li, cia li mus tsev lawm, tsis tas nyob ntawm no. Yog li thiab, ntsag nti tas no tsis lus li, cov niag mus nws qhov twg tab tas, cia li mus tsev lawm. Koj mus kom ua ntej, kuv nyob ib ntsis kuv mam los. Nej yuav nrhiav Thaj Yeeb, yog li ntawd Thaj Yeeb twb tuaj nrhiav nej lawm. Li ntawd kuv txoj hauj lwm tas li no, kuv tsis nrog nej mus ntxiv lawm. Tam no wb nyob tod tsuas ntsa ua ntwg xwb txawm mam lug los. Luag nyob ntawm tej no laj cua xwb los sij ua luaj thiab, txawm cas txawm tuag pom luag lug tsev li thiab xwb. Nkhaus dlhau los koj. Nyuam qhuav tau ob nyuag lo no xwb, koj tub sib cuab nrig zoj koj lawm. Koj muaj peev xwm koj nyiam meem cuab tuaj, kuv tsis txhawj thiab. Nej tuaj nrhiav kuv, kuv nyob ntawm no, muaj hauj lwm dab tsi, cas nej yuav tuaj tsheej pab tsheej pawg li ko, hmo ntuj hmo teb nti, tuaj nrhiav kuv muaj hauj lwm dab tsi? Koj yog Thaj Yeeb no puas yog? Yog koj hais tias koj yog Thaj Yeeb no, wb tuaj ntawm no wb muaj hauj lwm xav ntsib koj, xav muaj hauj lwm txib koj mus ua ib qho hauj lwm zoo tshaj plaws, tau tus nqe zog loj tshaj plaws yuav tuaj qhia rau koj, peb thiaj li tuaj tsaus ntuj nti zoo li no. Yog los mas, nej yuav nrhiav Thaj Yeeb no, Thaj Yeeb twb nyob ntawm no ne. Neb yuav hais dab tsi ces hais, kuv hauj lwm ces tas li no, coj neb tuaj txog qhov no xwb. Neb siab tsis zoo, neb tseem yuav muab kuv ntaus thiab. Thaj Yeeb ob niag no tsis yog ob niag neeg siab zoo, coj ob tug tuaj nrhiav koj. Tuaj txog qhov no ob tug tau ob niag lo lus, ob tug tseem yuav ntaus kuv thiab. Yog li txij no mus tso rau peb saib xyuas. Ces txhaj txhawm, nej twb tuaj nrhiav kuv ua pem liaj pem teb no, tej zaum nej muaj ib lub zoo hom phiaj dab tsi los yog nej tuaj ua phem rau peb cov neeg. Yog muaj lus dab tsi hais kiag rau kuv, tsis li ntawd kuv tsis muaj sij nrog nej hais lus lawm. Vam Khwb, koj taub hau qhwv quav dhau lawm, ces loj kom peb tuaj, peb tuaj mus hais Thaj Yeeb mus nrog peb ua tub rog Nyab Laj nyob rau nram nroog. Peb tsis yog kom koj tuaj mus ntes ne Thaj Yeeb. Yog li ntawd koj hlwb qhwv quav dhau lawm, koj thiaj li ua tsis tau hauj lwm, koj thiaj li dag tej zaj zoo nkhaus vog zoo li ko rau Thaj Yeeb. Yog li ntawd koj lub niag tswv yim lwj qias ko yuav nrog peb mus ua ke tsis tau. Txij no mus koj kav tsij khiav koj mus, peb tsis yuav koj lawm thiab. Cov neeg rov taw tuam ntuj li nej tsis muaj ib hnub tau ntuj ntoo. Thaum peb nyuam qhuav tuaj nej tsis paub kev kom kuv coj nej tuaj, tuaj txog nej nrhiav tau Thaj Yeeb nej muab kuv laim tseg. Yog li ntawd nej tuam choj nej hla dhau dej lawm, nej muab choj rau, nej yog cov neeg rov taw tuam ntuj zoo li ntawd. Tej lus ko yog lus iab liam xwb, tsis muaj tseeb li koj hais. Yuav thov tuag los cas hais tej lus lus xub pob ntseg tag npaum. Cov neeg tawv tseg li koj mas nyuam qhuav xis xwb. Cav khav hais tias nws muaj txuj ci thiab ob niag tes xwb tes wb yawg twb yog twb pw nthi koj xav. Muaj ceem sawv los mas, khav cuag ko sawv los rov sim dua. Thaj Yeeb, txiv yawg loj txib peb tuaj hu koj mus nrog peb ua tub rog Nyab Laj nyob rau nram nroog. Vim li ntawd, koj mloog lus txib ntawm wb ob tug, cia li nrog wb mus tam sim no, mus ua tub rog Nyab Laj nyob rau nram nroog, mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Yog li koj tsis muaj txoj cai yuav tiv tawv dhau qhov no, yog tias koj tawv dhau yuav tsis muaj hnub nyoog rau koj lawm. Yog li ntawd nrog wb mus. Kuv tsis tau tias kuv yuav nrog nej mus ua tub rog, vim rau qhov kuv yog ib niag Hmoob ruam, kuv yeej tsis txawj nrog nej ua tub rog. Li ntawd koj mloog lus txib ntawm kuv, kuv tsis mus. Koj tsis tas cav, vim rau qhov txoj cai hu mus ua tub rog yuav tsum mus txhua txhua tus. Yog tias koj tsis mus li ntawd koj tsuas muaj tib txoj kev xaiv yog ciaj thiab tuag lawm xwb. Me nyuam Hmoob nyob tod ntws hlob, peb muab nws txhom kiag coj mus ua kua zaub xwb. Nej cov me nyuam Hmoob nres ntawm ko, tsis nres nej tuag kiag. Nej muaj pes tsawg tus nres du lug ntawm ko, tsis li ntawd kuv xa phom ua nej quav mog txawv txhua ntag. Nres. Cia li tso koj rab phom ntawm ko, tsis li ntawd kuv yuav tsis txuag koj txoj sia. Koj tsis tso koj rab phom ntawm ko, koj yuav mus tsis txog Nyab Laj teb Nplog teb. Nres ntawm ko na, me nyuam Hmoob, Koj tsis nres, koj yuav tsis muaj txoj sia nyob ntxiv mus. Kuv tsis tau cav rau kuv kiag li. Koj kav tsij ua tso zoo zoo xwb, koj thiaj dim koj txoj sia. Saib koj muaj peev xwm ua li cas tau rau kuv, koj niam qhov kev ua koj ua tsis tau cas li los. Qhov yawg los peb mus, yawg tsuas ib ntsis tseem tshuav tus puag ntxiv thiab, peb yuav npaj tsis tas, es no ceev maj los peb mus. Ntsej muag no tas lawm ka, tseem tshuav tus puag thiab. Tshuav hnub twg muab xa kom tas peb mam mus. Tij laug Thaj Yeeb, kuv yuav mus koj theej, tsis muaj koj tes wb ces zaum no tes tuag li lauj. Thaum wb tawm plaws tes Nyab Laj ntawd tsa hlo phom rau wb tes wb cia li ua tau cas li as. Wb ntshai tuag kawg lawm. Wb yuav mus koj, tsis muaj koj tes wb tes zaum no tes ua mog txias li lauj. Ntshai tuag kawg. Peb ceev maj mus qhov ntawm no rau tod, mus hu cov kwv tij tuaj pab peb lub zog no, tsam tias peb mus los txog cov neeg hauv lub zog no tau tag sim neej tas lawm, peb lub zej zog no tau poob rau Nyab Laj thiab tau poob rau Nplog lawm. Li ntawd peb yuav tsis zoo siab, peb yuav mus tsuag tsuag kom peb mus hu tau yawg Vaj Pov lawm tuaj pab. Tsis li ntawd peb tsis muaj caij nyoog lawm, peb mus tsuag tsuag. Yaj Kuam, koj tshuav pes tsawg lub hoob pob thiab mos txwv tshuav ntau li cas? Yog tias tshuav mas peb thiaj li yuav mus dhau no tod. Yog tias tsis tshuav nyob tsam peb mus peb tsuas ho ntsib lawv raws peb qab tuaj, peb tsis muaj dab tsi tiv thaiv. Koj puas tshuav lawm? Kuv tshuav me me xwb, mos txwv tshuav tsawg tsawg xwb, hoob pob tshuav ib lub ntawm no xwb. Saib koj puas muaj, yog tias koj tsis muaj ces yuav nyuaj rau peb. Yaj Kuam, peb mus hov ntawm no rau tod, mus txog tom lawv lub zog ua phom loj. Cov tub rog muaj phom loj ntawd, xav kom peb nkag mus ze tshaj plaws, peb mus muab tua kom tas, tau kom tu noob, peb thiaj li yuav kov yeej. Koj xav li cas? Koj yuav tsum ua lub siab tawv qhawv mus. Thaj Yeeb, peb peb leeg xwb ntshe peb yuav ua tsis tau. Zoo dua peb ceev maj mus hu cov kwv tij tom lub zos Paj Tsum tuaj, peb thiaj li yuav kov yeej. Tsis muaj caij nyoog rau peb lawm, peb yuav mus tsuag tsuag mus. Cov kwv tij Hmoob, nej mus dab tsi? Nej lam tham lus lawv lus lawv txog ntawm ko thiab rau kuv seb, tsis li ntawd nej yuav mus tsis dhau qhov no lawm tod. Mus qhov no tod yog mus txog tom tshav rog, li ntawd nej tsis muaj fais dab tsi yuav mus hla qhov no rau tod, cov kwv tij Hmoob. Yawg zov rooj loog, vim rau qhov peb vaj tsev nyob tod peb mus tsev xwb os yawg. Ntawm no rau tod twb tsis muaj ib lub tsev Hmoob tiag li. Ntawm no yog nram nroog xwb, li ntawd nej lam hais xwb. Nej yog ob tug neeg zoo li cas, yuav tsis pub nej mus no dhau tod kiag li. Yog nej yuav mus qhov ntawm no rau tod mas nej yuav tsum hla dhau kuv, nej thiaj muaj cai mus. Tsis li ntawd, nej mus qhov no rau tod ces kuv kawg tuag thiab xwb, ntawd nej yuav mus tsis tau. Kuv tsis yuav tas hais ntau ntau rau nej lawm. Yawg zov rooj loog, ua cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau, nej tuaj zov peb lub teb chaws, nej tuaj nyob ntawm peb daim av no, nej tuaj qev nyob xwb, ua cas nej yuav muab plhu ua luaj tiag li? Nej yuav txwv tu nrho tsis pub peb mus vaj mus tsev thiab. Nej yog neeg los yog tsiaj? Nej tsis muaj siab tsis muaj ntsws los cas? Ntawm no yog peb kev peb mus vaj mus tsev na, peb niaj hnub niaj hnub taug tej no na, nej nyuam qhuav tuaj muaj ib lub hlis ntau no xwb, cas nej siab yuav phem ua luaj, nej yuav saib tsis taus peb Hmoob tiag li. Yog lawm, tij laug Thaj Yeeb, Cov niag ko na, nej nyuam qhuav tuaj nyob peb lub teb chaws, nej tuaj poob rau qhov ntawm no nej yuav tsum saib peb rau nqe kam. Peb yog nej pej xeem, nej tuaj nyob ntawm no, nej txawm cia li txwb tu nrho tsis pub peb mus vaj mus tsev, ua peb poj niam tub se quab yuam ua dev ua npua, ua peb tej me nyuam ua lwj ua liam. Nej yog neeg los yog tsiaj? Nej tsis muaj siab tsis muaj ntsws zas. Peb lub teb chaws no peb ib txwm nyob puag thaum ntuj raug teb xeeb los txog lub zwb ceeb no, cas nej tuaj nyob no tes nej tuaj tsuj tuaj tswj zoo li ko. Yog tias nej tuaj txog, nej nqa zaub nqa mov tuaj pub rau tsoom laj mej pej xeem noj thaum uas lawv tshaib tshaib, ces lawv twb nco nej txiaj ntsig tshav ntuj. Tiam sis ua cas nej tuaj txog nej ntuj mus fuab noj fuab haus pem liaj pem teb, pom lawv qoob li loo no nej muab fuab tas, pom lawv tej me tub me nyuam tus ntxhais tus zoo nkauj nej muab tshuab tag mus ua dev ua npua. Li ntawd nej yog cov neeg zoo no los? Tej lus neb hais ko, neb lam iab liam xwb. Peb tuaj peb tuaj zoo xwb, peb tsis tuaj phem li neb hais. Neb ob tug ko hais lus ntau lawm, ib ntsis mas neb yuav thov tuag lauj. Txhob lam ze kuv tus neeg no, nyob ntsis neb ob tug ko tsis txaus kuv chob tus pas no ua ib cuam coj mus txhiab rau peb tus yawg loj no. Neb cov me nyuam hais lus puas tseeb me ntsis, nyob ntsis neb tsis tau tes sov ntsws. Wb ob thaj tes no, wb tsw tag yuav kom koj muab coj los so ntsws, tiam sis ib me ntsis saib leej twg yuav yog tus tsis muaj tes so ntsws. Tus tsis muaj tes so ntsws ces yuav yog koj los, koj tus niag pas ko xwb, ua tsis tau dab tsi rau wb. Vim rau qhov nej cov neeg tuaj quab yuam peb laj mej pej xeem ua lwj ua liam, peb thiaj li nyob tsis tau, peb thiaj li yuav tuaj mus zoo li no. Yawg laus, ua cas koj laus tsis laus ncaj laus ncees, zov qhov rooj hais lus ua dog ua dig, saib tsis taus peb cov pej xeem nyob ntawm no. Li ntawd zoo dua nej yuav tsum kom nej tus yawg loj nej khiav daim teb daim av no mus, thiab yuav tsis muaj teeb meem rau koj thiab kuv, yuav tsis muaj nqaij ntuas ntshav nrog. Yog hais tias nej tsis kam mus, yog li ntawd peb yuav siv txuj siv ci, thaum ntawd nej nqaij ntuas ntshav nrog, nej yuav tsis lam chim rau peb. Neb ob tug ko hais lus tau heev lawm, kuv tsis muaj cai nyob nrog neb hais. Li ntawd, neb muaj txuj ua li cas ces meem siv tuaj. Yog nej tuaj ncaj tuaj ncees, ces wb hais, koj tsis lam npau taws tag npaum ko, tiam sis rau qhov nej twb ua li kws wb hais no, koj thiaj li yuav npau taws tag npaum ko. Yog li ntawd, koj muaj txuj wb muaj ci thiab, yog tias koj xav siv no peb lam sim saib leej twg txuj ci siab es leej twg ua tus tswj kav daim av no. Tsis txhob hais ntau, neb tej niag txuj ci Hmoob dog dig li ko, niaj hnub ntaus quam ua neej ua yaig xwb, tej ko peb tsis txhawj. Peb tej txuj ci peb kawm muaj kws, peb coj tuaj ntawm no peb tuaj ua tus tswj tus kav tuaj ncaj tuaj ncees, peb tsis lam tuaj phem li nej hais. Tij laug, muab nej cov khaub ncaig kiag peb thiaj li yuav mus tau, thiaj li tsis yuav dawm peb kev. Li koj xwb, tsis txaus peb cov no ntsaig, tawv heev lawm. Cas koj yuav heev ua luaj? Muab nej ntsaig kiag xwb. Thaj yeeb siv zog peb ntsis, tus yawg ko tsis txaus peb muab nws ua tus zaub li. Siv zog me ntsis, siv zog me ntsis, thaj yeeb siv zog me ntsis, kuv lam xav siv txuj ci kawg, tab sis tso rau koj muab nws ntsaig tag. Thaj yeeb siv zog me ntsis, siv zog me ntsis, siv zog me ntsis. Ua yus yus zoo sai tiag tiag. Os yawg, saib nej ntsej muag ko cia lawm los tuaj, tuaj lawm no ces peb mus, ho yog tsis tau tuag no ces txiv ob ncaws taw thiab tso, muab nws seeb kiag tom ntug kev peb mam mus. Yawg liab, yawg liab, cia los tuag, yawg liab, cia los tuag, tuag ka, tsis nti sub a, zoo no ob ncaws taw rau xwb ka. Tuag tes mog, sawv mus, nyob ntawm ko ntau ib ntsis, ham ua caag, sawv peb mus. Koj niam, cas tam no lub ntuj twb tsaus lawm, tsis pom kwv Thaj Yeeb ob tug lug li es, ob tug moog zoo li caag ne? Ntshe ob tug moog ob tug lug tsis txug tab mas ua sab li lub. Txhob txhawj koj txiv, ob tug los ob tug twb muaj txuj ci thiab, ces thaum thov kom lub ntuj pov hwm ob tug, ob tug moog zoo lug zoo thiab xwb. Nyob tsam ob tug moog ho ntsib tej nam maab fuav qus tej, ob tug moog ob tug lug tsis txug xwb lauj.